Ayab ti panagdaydayaw? Tattao ti Israel, laglagapin nyo daytoy. Ti Apo a Diyos tayo, kat isulaeng iti ayaten tayo, iti Apo a Diyos yo, iti amin na puso yo. Iti amin na kararuwayo, kan iti amin nga pigsayo. Diyo lipaten dagitoy abilin nga inted ko kada kayo iti pigsayo, ket iti aldaw, isuruyo dagiti anak yo. Saritain nyo ida, no adda kayo, ating yo wenno adda kayo iti kalsada. No ingkay maturog, keno bumangon kayo iti bigat, igalot yo ida kadagiti takyag yo, akas pagilasinan iti ikabilyo ida kadagiti muging yo kas iti marka. Isurat yo ida kadagiti bautek a balayo ken kadagiti ruangan yo. Santo, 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 Diyos na pigsa, akanta kami na agdaydayaw ken ka. Santo, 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 silaw ken ayat ka, Diyos amadayaw, awaling ka na. Santo, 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 layawen daka, dagiti sasanto nga, sangsang ka maysa. Kerubin ken serafin, agparin tumengda, agrugmak ken ka, awaning gana. Santo, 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 awaganda ka, tati managbasol gloria iliwen na. Santo, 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 awan pagkurangam, panakabalin, asiken ayat. Santo, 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 Diyos na marswa, langit ken dagat, sikalat idayaw da. Santo, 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 manakabalin ka, Diyos amadayaw, awaling ka na. Kararek tayo. Maminsan manan Apo, ket umay kami Apo, iti sangwanam, tapno kasakit agdayaw kami, agyamang kami. Apo Diyos, agyamang kami, iti nagpintas nga biyag, ken kastamot iti baro nga biyag nga nakaradkad kami, nabigsa Apo iti bagbagimi, ket adda Apo iti biyag nga kapya, nakaradkad Apo iti kapanunutan mi, agyamang kami dagitoy nga parabor mo, tatta nga bigat. Apo Diyos, agyamang kami, taintulod na kami ditoy, balay mo Apo nga si pipigsa. Apo ikararagmi, nga ikana kami Apo, iti silulukat nga puso, silulukat nga pakinakam Apo, katulungan na kami Apo, nga maaramid iti pagayatam. Apo Diyos, i-bless mo dagitoy kakabsat mi, nga awanda dit tatanga aldaw, kat ikararagmi nga si kakapyada met Apo, nga agdengeg Apo iti worship, iti online service.
Apo giyaman kami iti anak mo nga isuti mangted mangiwaragawag iti sasao nga mensahe nga agapuken ka. Lukatam apo ti puso mi ti agtunggal maysa. Tulungan na kami apo nga sika iti maitanok haan nga apo iti sarili mi. Apo Diyos, haan kami nga silulukat no daduma ket adda apo iti pagkapuyan mi. Tulungan na kami apo, papigsaem apo iti pamati mi. Di na kami nga baybayan apo, ket kanayon na kami apo nga alwadan, ti inyaman apo nga panunuten ken aramiden mi. Apo Dios, bendisyonam daytoy nga serbisyo. Bendisyonam ti agtunggal maysa nga aratoy iti balay mo. Apo, agyaman kami, ket di na kami nga baybayan. Dagitoy apo iti kararagmi tinaga ni Apo Jesus. Amen. Enggam aputuy araraw, incam ken ka idatag, idem ti grasya kadakam, apu itangal daw. Graciam idem kahasim bendisyunan nakam apua taklin. Naimbag nga agsapa kada tayo aming kakabsat. Apay nakapsot. Good morning! Mas kay kayat yun sa akin, di ti kablao nga Ingles nga Ilocano. Kakabsat ada tayo iti may kadwa a Domingo iti bulan ti Hunyo. Ken daytoy a Domingo iso ti Domingo ti Santissima Trinidad wenno Trinity Sunday. Nairanamet nga iti daytoy a Domingo ket June 12 Independence Day gapuna kinanta tayo itatay ti Marcha Nacional wenno ti Philippine National Anthem. Ngem ti mensahe enton madamdama ket ag-focus iti Trinity Sunday. Kasko nakngarod, adda tayo iti uneg ti iglesia. No adda duha nga okasyon, Independence Day ken iti Trinity Sunday, tet adda nga focus tayo ket dayjay fiesta ti iglesia. Fiesta ti simbahan nga isu ti Trinity Sunday. Adda lang dagiti sumagmamano kakabsat apakaseknan tayo. Umuna, dawatek man kada kayo nga da dito ita, nga saan nga agawid pay adagos kalpasan, ti panagdaydayaw tayo. Mabalin ka di nga agpurok tayo. Wano agmeeting tayo pagbiit. Agmeeting tayo ti pagbiit. Anya ti pagmimitingan tayo. Pagmitingan tayo, no kasano tayo nga i-resume ti Sunday school tayo. Daya tumaysa. May kadwa, pagmitingan tayo no kasano tayo nga paadun pay dagiti tagatendar iti face-to-face worship tayo. Amok nga adu dagiti adda nga nakasubaybay iti online services tayo. Ngem napinpintas ko man no makita tayo ti maysa ken maysa diti uneg ti iglesia. Kadagiti awan kabailan na nga agatendar iti face-to-face worship. Nasayaat nga da kayo nga nakasubaybay iti online worship tayo. Ngem kadagiti adda kabailan na kakabsat kada kayo nga buybuya wenno pagdaydayaw kada kami iti online
No da panakabalin yung rumwar, ta sigurado ka dumot ka na kayo iti rumwar, mapanti tiyandaan, mapan iti mall. No da panakabalin na nga iti aldaw ti Domingo, kat makikadwa kayon kada kami dito o nagtiglesya o nagtikapilya, nagsaya at kuma. So dahil ti may kadwa nga pagmitingan tayo ito madamdama. Kan may katlo, kita antay pa dagiti dadto mga ministries iti Ilocano congregation. Ti may kadwa nga pakasik nantay kakabsat, at dasa nga ili tayo napanandan. Remordan sa handa nga may maawatan ta Bisaya da. Handa maawatan ti Ilocano. Barang nagsubli na ito no madamdama nga traditional worship. Para kay ti dumapay apakasek ng iglesia tayo, for our other announcements, let us watch this video clip. Buyan tayo dagitoy nga sumaganad nga video clip. At to'y dagiti care groups and cell groups tayo, mangrugi into no bigat kakabsat, agresyuman amin nga cell groups kada Bible studies tayo, kan care groups tayo. Lunes, aging ga iti Domingo. Kastamat nga, dahito yung bulan, ito'y Hunyo, awan pala ti baro nga, episodes tayo ti si Jesus ay kasama, agsipod ta puro replay, gamintun July 1, let us be excited with this. Beginning the month of July, at dan baro nga episodes ti morning devotion tayo. No adda kadi dagiti kayat yung pagimbitaran ti pastoryo. Birthdays, wedding anniversaries, Thanksgiving, saan kayo nga gud amang ipakamu kada tao? I'm just a message away. Iti text, wano messenger, wano tawag. Kastamot nga, manipod, nang rugi idi napanalawas, di Martes, nang rugi ako nga agbisita. Nga masapul nga da ko maag-schedule, nagitay miyambro ti visiting team ti Ilocano kakabsat. masapul ko ti schedule ti visitation. Agtugaw tay kadimuet, tapno i-schedule tayo, dagiti kamkamang ti iglesia tayo nga intay abisitain. Napatag nga amin ko mga miyembro ti iglesia tayo kat mabisita tayo ti dayto atawen. Sakbay malpas ti 2022, mabisita tayo ko maamin ida. Kamudyanan na, kablaawan tayo man dagiti agkasangay ti daytoy alawas. Happy birthday! Sino-sino siya? Sino di kita kasangay tayo dahito alawas? Who are our birthday celebrants for the week? Uy, at da dito iti maysa. No da kayo dito, nga ti dahito nga aldaw, no dahito nga oras, dawatag man nga umay kayo dito sangwanan. Mabalin nga saan nga nailista tinagan yung basta ang tawag kasangay kayo ti daytoy alawas, mabalin ka ding agtakder kayo dito'y tinga. Tapno may kararagan da kayo. Ayan. Sino ka di pa'y digiti ag birthday, iti daytoy alawas? Ni Kuya Jim, idi last week. Ayan. Manipod June 12, kita June 18, Espenita Katabay, Lourdes Aquino, Elisha Butanes, Mirna Uy, Victor Antolin, Presi Di Malanta, Roberto Aduca, Benilda Landingin, Daniel Reyes, Melissa Lumbang, Dan Rian Batalyon, Marco Antonio Racal,
Dr. Jamie Sansano, Imelda Villarosa, Gennady Fisico, Lex Justin Laguerta, Remedios Consunti, Oscar Blancaflor, ken ada kadi pay saan nga naganan nga dito'y kakabsat. Okay. So ada may isa nga kadwa tayo dito'y. Sumango ka dito'y altar kabsat. Ni kabsat dayan ada ditoy. Dawatag man nga iyon na tayo dagiti ima tayo turungken ko anak at ikararagan tayo. Agyaman kami ken kao Dios iti daytoy kanito. Nakadwami ni kabsat nga dayan isu nga agkasangay iti daytoy alawas. Kas iyon at mi dagiti ima mi agturungken ko ana. Ipaay mo ti parabor nga glablapusanan. Dinggam dagiti karkararag na. Special a parabor ti paay mo. Kat dahi ta ti birthday gift mo kan kuana. Ay wana misuna. Kastamot o Dios, bendisyonam dagiti amin nga gasangay iti daytoy alawas. Agraman dagiti mangangay ti anibersaryo ti kalaysada. Bendisyonam ti pamilyada. Ipaay mo mat dagiti araraw da, denggam dagiti karkararag da. Daytoy mat kadi ti special regalom kanakwada. Maminsan pa'y o Diyos, idaton mi kan ni kabsat nga dayan, kan dagiti amin nga kasangay. Tinagan mo Kristo, amen kan amen. Pwede po natin kantahan ang birthday song? Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday. Happy birthday to... Nayunan tayo. God bless you always. God bless you always. God bless you always. God bless you. God bless you. God bless you always. Palakpakan tayo ni Kamsat nga din. Kan amin nga kasangay tayo dahito alawas. Happy birthday. God bless you. Tata iti panakaibasa iti muna basaan iti makita iti daan nga tulag iti Isaiah kapitulo 6 versikulo maysa hanggana 8. Dayto iti kinuana. Idi tawon apan nakatay ni Ari Osias nakita ti Apo. Situtugaw iti nangato at trono na agsaring gayad ti gayadan na, iti kagay na, iti entero a templo. Iti likmut na, si tatakder dagitoy apoy aparswa. Innem ti payak na ti tunggal maysa, dua iti nagabong iti rupa na. Dua iti bagi ken dua usaren na ngagtayab. Ipukpukaw na iti tunggal maysa, Santo, Santo, Santo. Nasantuan ti Apo ama nakabalin amin, napno iti lubong iti dayag na. Gapo iti pigsa iti timat na, nadayag iti pundasyon iti templo. Napno iti mismo a templo iti asok kinunak, asyak pay, awanen tinamnamak adakas amin nga agaon iti ngiwat ko ken agnaed iti sidong dagiti tattao anarugit ken dakas atunggal ibalikas da no pay kasta makita kadagiti mismo amatak iti ari ti Apo ama nakabalin amin. Timayab nga imay kanyak iti maysa kadagiti parswa. Silengem iti benggang sinipitan na iti altar. Insagid na iti biggang kadagiti bibig ko ket kinunana. Naisagid daytoy kadagiti bibig mo ket ita
nadalusan kan ken napakawanen dagiti basol mo. Nangeg ko akinuna ni Yahweh, siya sino iti ibaon ko, siya sino ti ibaon tayo, ing sumbat ko, adtuyak ibaon na, daytoy ti sao ti Apo. Agyaman tayo iti Diyos. Idaydayaw iti Apo, ada kayo inaylangitan na parswa. Itan okyo ti dayag na ken panakabalin na. Idaydayaw yo tinadayag anagan iti Apo. Agparintumeng kayo asikakawas iti panagdaydayaw. Agalanggungan iti timek ni Yahweh kadagiti baybay. Agguruod tinadayag a Diyos. Ket manggagkitimek na kadagiti nalawa at taaw. Manakabalin ti timek ni Yahweh. Natman ti dayag ti timek ni Yahweh. Dayawan tay ti Diyos, denggan tay ti mekna. Dayawan tay ti Diyos, tataot agragsak. Umay kay ti Ama, gaput ayat na. Dayawan tay gaput aramid na. Timek ti Apo, sipaken na dagiti sedro. Dagiti sedro ti Libano, tukkulen na idini Yahweh. Paglagtuen na akasla urbon ti baka dagiti bantay ti Libano. Ti bantay Hermon, pagkulagitin na akasla bumaro at toro. Pataudan ti timek ni Yahweh, ti agkanabsiit akimat. Pagkitayagan na ti timek ni Yahweh, tilit ang when pakintayagan na ni Yahweh, tilit ang tidakes. Dayawan tay ti Diyos, denggan tay ti mekna. Dayawan tay ti Diyos, tataot agragsak. Umay kay ti Ama, gaput anak na. Dayawan tay gaput aramid na. Titimek ni Yahweh, pusipusan na dagiti kayo anarukbos. Ket iti templo na. Iriyaw ti amin daytoy. Dayag iti Diyos, iturayan ni Yahweh iti layos, agari ti agnanayon nga awaning gana, pabigsaan ni Yahweh dagiti tattao na, kapya iti bendisyon na kadakwadang. Dayawan tay ti Diyos, denggan tay ti mekna. Dayawan tay ti Diyos, tataot agragsak. Umay kay ti Ama, gaput ayat na. Dayawan tay gaput aramid na. Ti may kadwa pagbasa ket masarakan iti baro nga tulag, iti Roma, Kapitulo 8, versikulo 14 hanggang na 17. Daytoy ti kinunana. Anak ti Diyos, dagiti idalan ti Espiritu ti Diyos, ta saan na kayo pagbalinan at agabot ti Espiritu, nga inted ti Diyos kada kayo. Saan na kayo met apagbutngen, pagbalinan na kayo kitdi nga anak ti Diyos, kat babaan iti panakabalin ti Espiritu, umawag tayo iti Diyos, kuna tayo, Ama o Amak. Makidanggay ti Espiritu ti Diyos kadagiti Espiritu tayo. Amang pakaamo nga anak tayo iti Diyos. Agsipod ta anak na tayo, tagikwaen na tayo dagiti iduldulin na bendisyon na, ngagpaay kadagiti tattao na, makipagtanikwa tayo met ken Kristo, kadagiti indulin ti Diyos, ngagpaay ken kwa na,
Tano, mairanod tayo iti panagsagaba ni Kristo, mairanod tayo met iti dayag na. Dayto iti sao ti Apo. Agyaman tayo iti Dios. Agtakdir tayo iti panakaibasa ti nasantuan ng Ebanghelyo. Ti Ebanghelyo segun ken San Mateo. Napandag iti sangapulo ket maysa nga adalan iti bantay ijay Galilea, ngayon bagan Jesus apapananda. Idi makita da ni Jesus nagdaydayaw da ken kuana, numan pa'y nagduadua ti sumagmamano kadakwada. Imasidag ni Jesus ket kinunana, naited kanyak ti amin apan nakabalin ijay langit ken dito'y daga. Inkay nga rod kay iti amin at tao iti amin a lugar, ket pagbalin ninyo idang adalak. Bunyagan nyo iday tinagan ti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo, ket isuro yo ida ngagtungpal kay iti amin nga imbilin ko kada kayo, laglagay pa nyo nga daakto ngagdanayon kada kayo, agingga ti panungpalan ti lubong. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Madayaw ka, o Apo Hesu Kristo. Isagana tayo iti puspuso tayo iti panagdingag iti Nax Virtual Choir.
madaydayaw ti Apo ti dayjay mensahe ti kanta iti virtual choir. Holy, holy, holy. Naimbag nagsapa kadet aming kakabsat. Ti daytoy a Domingo, rambakan tayo ti piyesta ti Santissima Trinidad. Wenno ti nasantuan a Trinidad. Daytoy laeng kakabsat iti doktrina ti Iglesia na ilatangan iti espesyal a Domingo. Adu iti doktrina tayo. Ngem daytoy lang ti maymay sa a doktrina nga addaan iti espesyal a Domingo. Ti doktrina ti nasantuan a Trinidad. Apay, kakabsat, daytoy a doktrina ket isu ti maysa kadagiti kapatgan no hangay isu ti kapatgan. Kadagiti doktrina ti Iglesia tayo. Kada tayong a Metodista, no ti maysa a tao ket nabunyagan iti simbaan, mamati iti doktrina ti Santissima Trinidad, bigbigan tayo ti bunyag na valid. Ngem no ti maysa a tao ket saan a nabunyagan itinagan ti Ama, Anak ken Espiritu Santo, wenno ti Iglesia nagapuan na ket saan a mamatpati iti doktrina ti Santissima Trinidad, saan tayo bigbigan dayjay a bunyag. Gapuna, no adda dagiti kakabsat tayo ang nagapu ti Romano Katoliko, ket kaya datagbalin na Metodista, saan tayo na masapul a bunyagan ida? Apay, agsipod tapatyan tayo, at ibunyag da, gaputa na bunyagan da itinagan ti Santissima Trinidad, ket valid dayjay a bunyag. If a person is baptized in the name of the Holy Trinity, his or her baptism is valid. At dahil iti kakabsat nga kunada Kristiyano da, nga saan da nga patyan ti Santissima Trinidad. Kat no umalis na kada tayo, masapol ka napatag ang mabunyagan ida. Kakabsat, anya kadida ito'y a doktrina. Anya kadida ito'y a doktrina, the doctrine of the Holy Trinity. Ni San Agustin, kinunana, no padasan tayo nga awaten ang nalaing, ti kay papanan daytoy a doktrina, daksang gasat ko na tadi mon to pulos ang mabalin nga mawatan itinananay. If you try to understand fully the doctrine of the Holy Trinity, it is very unfortunate that you will fail to do it. Apay, agsipud taawan to pulos ti siya sinuman ang makaawat ti kinadayag ken ti kinasya sino ti Diyos. No one can fully understand the glory of God. Awan pulos. Uray dagiti anghel. Di na pulos ang maawatan anan-anay ti may papan ka na po Diyos. Tilaeng mabalin tayo ket dayjay ipaduyak ti pamati tayo at ti Diyos ket may maysa nga madaan ti talo persona, Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Ngem kayat kuman nga kitaan tayo daytoy. Umasidigak kada kayo. Medyo na nga to unay ti altar tayo. Gusto lang ate, mabati ka dito eh. Kakabsat,
Ti doktrina tayo kun saritaan na. Nga daan lang ti may sa Dios. Isod gapuna adayjay ayab ti panagdayaw tayo manipot ti Deuteronomio kunana denggem o Israel ti Dios may maysa. Adalaeng may sa Dios. There is only but one God. This is the very basic of our faith. Daytoy ti pinakapundasyon ti pamati tayo. Mamati tayo nga daan lang ti may sa Dios. Ngam daytoy may sa Dios, ket ti Biblia ibagana nga daan iti talo persona. Ama, Anak, kan Espiritu Santo. Ti Ama ang marswa, ti Anak ang manubot, ti Espiritu Santo ang manarabay. Saan na talo? No di kat may sa. Awan iti nangat nga to, awan ti mas nabilbilag, awan ti mas manakabalin, ngam iti may sa. Agpapadadag itoy of equal substance and essence. Kuna iti doktrina. No i-discuss ko kada kayo, dahito yung doktrina, kakabsat abutan tayo ti 5 a Domingo. Idi-insurok daytoy, itay nabiit, itay naudi nga semestre. Kaligiti mga ala ti Master of Divinity, ijay John Wesley College, to Gagaraw. Via Zoom, iti klase kadakwada. Diniskas ko dahito iti manual lawas. Kati klase kadakwada ket 3 oras ti kada meeting. So, 4 sessions times 3 sa 12 oras. Ti nibus ko tapno madiscuss ko dahito kadakwada. Hanpay lang anay ti panakadiscuss na. Ngam dahito lang ti pagbagat ti doktrina tayo. Adaan tayo ti may sa Dios. Nga madaan ti talo nga persona. Awan tinangat nga to, awan nabababa, agpapada dagito iti panakabalin, agpapada dagito iti persona ti Dios iti esensya. Ngam kakabsat, napatpatag para kanya ti panangibiyag daytoy a doktrina. Anya kaditi kay papanana daytoy. Kasano tayo nga ibiyag daytoy a doktrina? How are we going to live out our faith, our doctrine on the Holy Trinity? Uray mangket no kabisadom iti pamati dagiti apostoles on Apostles' Creed. Uray no alalunosam dayta nga i-recite. Uray no ulit-ulitam dayta iti mamingasot adaras iti maysa nga aldaw, no saan mo met nga ibibiyag dayta nga doktrina, dayta pamasingkad ti pamati, awan serbina. Even if you know the Apostles' Creed and recite it 100 times a day, but if you don't live out that faith, your faith, or that knowledge of the creed would be useless. Mabalin ko na tayo, pacheck at Diyos kat may maysa, kanadaan ti talo persona, Ama, Anak, kan Espiritu Santo. Ngam no saan tayo mat nga ibibiyag, ulitek no saan tayo ibibiyag, ti kay papanana daytoy, awan sa serbina. Gapuna, talo nga banag, tiket kung ibaga kada kayo ita. Umuna, ti Diyos at Trinidad, ti Santissima Trinidad, awisan na tayo, nga agnaed tayo kuma, at tao, agbiag tayo kuma, kanagtalin tayo kuma, at tao, amangi pangpangruna, iti panagkaykaysa. The doctrine of the Holy Trinity and God, the Triune God, invites us to live and to be a person who works for unity. Karita na tayo nga, tibiyag tayo kuma, kat biyag mangi pangpangruna, ti panagkaykaysa. Ti Diyos, may maysa, nga madam ti talo nga persona, dagito yung talo nga persona sa anda nga agsisina. No dikit di nagmaymaysada.
They are united. The persons of the Trinity are united in one God. God is a community of the Father, Son, and the Holy Spirit. Ti Diyos kat may sa komunidad ti Ama, Anak, kan Espiritu Santo. Kat no ti Diyos kat may sa komunidad, a community by Himself, kanadaan ti panagtutunos, datayo nga rod, ang mamati iti Diyos, amay may nga daan ti talo nga persona, kat masapol, ada tayo, kat ibyak tayo, mat dayta, apamati tayo. No kuna tayo, mamati tayo, iti Santissima Trinidad, ngam datayo mat, ti pakaigapuan, ti panagsisina, datayo mat, ti pangrugyan, iti panagaapa, datayo mat, ti pangrugyan, iti saan panagtutunos, dagiti tao, iti unag, ti pamilya, komunidad, kan iti iglesia, dispensarem kabsat, tay bagakan ka, awan serserbiti pamatim iti Santissima Trinidad. If you become the reason for this unity, your faith in the Trinity is useless. Tinasantuan na Diyos, awisan na ka, kabsat, nga agtrabaho, agpaay, ti panagkaykaysa, panagtutunos, panagkikinawatan. May kadwa, ti doktrina ti Santissima Trinidad, awisan na ti maysa a tao, nga agdayaw, iti Diyos anamarsoa. Iti, umunaan ay basa kada tayo manipod ti libro ni Propeta Isaias. Saritaan natin panagdaydayaw dagit angheles sa dilangit. Kati panagdaydayaw da kinantada, Santo, Santo, Santo. Holy, Holy, Holy. Dahito itawawagan tayo ti Trisagyon. Wano talo a Santo. Santo nga Ama, Santo nga Anak, kan Santo Espiritu. Dagiti anghel sa dilangit indaydayaw dati Dios. Amay maysa ngem ang bigbiganda at ti Dios ket Trinidad. Gapuna Santo, Santo, Santo. The doctrine invites us to offer worship to God. Ti doktrina awisan na tayo nga agdayaw iti Dios. Ngem kasano ti panagdayaw tayo? No malagip yu dagiti text ko no messages ko iti messenger. Nawan kayo pa dyan ti messenger ti Ilocano Worship, Ilocano Sunday School, kan TWG, jak amon nun niya dahil nga grupo. Basta amok Ilocano dagi jay. Kan ti Ilocano Choir. At dati mensahe kada kayo di kalman ako na sang agkikita tayo kadi into no bigat dito kapilya. Kat sang kamaysa tayo mangipaay iti na indaklan apan nagdaydayaw iti Dios. The Holy Trinity invites us to worship God. Tinasantuan na Trinidad, awisan na tayong agdayaw iti Diyos. Kat ti panagdaydayaw tayo iti Diyos, kat may isa panagdaydayaw, anadayag. May isa panagdaydayaw, nga awan pulos ti makapada. Kat nasawan, we give our everything. Pantayo ti isuamin tayo, ito tayo ti isuamin tayo, iti panagdaydayaw tayo. Gapuna no ti panagkanta ti imno, no ti imno kat Santo, Santo, Santo. Haan nga? Santo, Santo, Santo. Diyal agong ti makangag. Unaan, iti panahon ti panagdaydayaw, ti sentro ti panunotay kan ti Dios. Saan nga? Madama ti sermon ni pastor. Ngam day may sa anya nga ti pangal daw minong madamdama. The center of our thoughts, our minds. Ti sentro ti panunot tayo kumay, ti panawad ti pagdaydayaw kat ti Dios awan sa bali.
hanga dya boyfriend, hanga dya girlfriend, hanga dya nilakay, hanga ni bakit, hanga dya makan, na po Diyos. Maudi. Baka madamdama kat kasjay dakon. Ti doktrina ti Santissima Trinidad, awisan na tayo, ngagbalin tayo at tao ti misyon. The doctrine of the Holy Trinity invites us to be a people of mission. Siputan tayo ti daan at tulag. Kunana, siya sino ti baon ko, siya sino ti baon tayo. Whom shall we send? Whom shall I send? Ni Isaias kunana, at tuyak apo ibaonak. The triune God invited Isaiah to go. Or the triune God called Isaiah and commissioned Isaiah to go. Kastamat ti bagbagati, ebanghelyo tayo. Ti ebanghelyo tayo, saritaan na, ti panang komisyon ni Jesu Cristo kay iti adala na. Panaybaon na kadakwada, itinagan iti Santissima Trinidad. No saan tayo nga mo tagmisyon? No saan tayo nga mo nga ibingay iti pamati tayo? No saan tayo nga mo nga ibingay ni Jesus kay iti sa balyat at tao, awan serserbiti pamatim iti Diyos at Trinidad. If you don't work for mission, your faith in the Holy Trinity is useless, is in vain. Cause the Holy Trinity, tinasantuan at Trinidad, awisan na ka, ngagbalin at tao ti misyon. Mabalin ka di, kakabsat, ngentong Domingo, ipakita tayo at pamati tayo kat nabiyag, at tao na tayo ti santuan at Trinidad, baban iti each one bring one. Mabaling ka di? Ay, di agunglat na kangag di amen da. Dahil iti karit ko kada kayo. Each one bring one. Prove that you are a person of the Holy Trinity. That you are a believer of the Holy Trinity. Bring one. May salaan mo ti daw dawatek, ngam nung mabalin kayo nga makaitugot ti dua, napimpintas may. Unaan, mabaling ka ding ibingayo ti pamatiyo, iti karubayo. Share your faith. Be a person of mission. For this is the essence of our belief, our faith in the Holy Trinity. Dahil ito'y ti esensya, ti pamati tayo ti Santissima Trinidad. Kakabsat, tumakder tayo ka di. Teacher, pwede po ba natin kantahin ang Gloria Patri? Join me now in declaring our faith in that one God, Father, Son, and Holy Spirit. Babanti pa ng kanta tayo ti Gloria Patri. Gloria kuma ken Ama, ken Anak, ken Espiritu Santo, no kasano idi ugma, kastang agnanayon, kumalaheng. Ipayan tayo tin na garbo apalakpak ti Dios a Santissima Trinidad. Nagkapsot, kakabsat. God deserves more. God deserves our louder clap. Amen, amen. Naimbagag sapa ka dito aming kakabsat. Amen. Giyaman kami, Pastor, tinabagas nga mensahe iti biya. Katata maawagan dagiti ushers, iti panakaala iti pagkapulo, love offerings,
Kan kasamot apo iti pledges. Kat dagiti kakabsat tayo nga di online service kat makita tayo ta screen tayo dagiti video accounts. Kat mabalin tayo nga i-deposit dagiti tithes tayo, dagiti offerings tayo ken amin apo nga maipaay iti kapilya tayo. Adamat lang ti GCash apo kat mabalimot lang nga ipatulod. Dayawen nga ipangruna, ti langit ken ti daga. Amen. Agkararag tayo. At tuyo apo dagitoy asagot ingkam idaton ken ka. Pasantum kad dagitoy. Aramatem kad dagitoy apo tapno ti ebanghelyo ket may waragawag pay kaditi adupay a lugar. Ken ti ebanghelyo ket maamuan nagitad adupay at tao. Dawatag ken kawapo. Bendisyonam dagitoy, ken bendisyonam mo dagiti anak mo anang ipaay kadagitoy. Agraman dagiti adda. Mangipaay ti daton da babaen iti online banking ken online transfer. Nung manuman kaditi inpaayda ken ka o Dios ken ipaayda. Isublim kadi kadakwada ti mamingasot pay adaras. Agsipot ta daytoy ti pagetam ti agbyag kami, iti biyag anan-anay ka naglaplapusanan. Tinagan mo Kristo, dayto't kararagmi. Amen. Amen. Jesus impay na kanyak, grasya na di mabubus, ket in salakanak. Ngemamok met dayjay pinatik, ket namnamahek amabalin na. Nga idunin sa lakniban, aging kat panungpalan. Apay nga inted na kanyak, pamati mangispal. Ket tinapatega sa una, usok tal na at yegna. Ngemamok met dayjay pinatik, ket namnamahek amabalin na. Nga idunin sa lakni
aginggat panungpalan, jak mawatan kasano ati Espiritu, balbaliwan ati puso, agtulnog ken Kristo. Ngemamukmet ay jay pinatik, ket namnamahek amabalina. Agingkat panungpalan, jaka mundo intonano, tiyay tiapu, numapanak tu sumabat, wenu agurayak. Ngemamukmet ay jay pinatik, ket namnamahek amabalina, nga idulin sa lakniman, agingkat panungpalan. No dadagiti banbanag akayat iti pagyamanan, ken adadagiti special adaw dawat yu iti Apo, awisin kayong may parintuman, kat idatagyo kan kuana, dagiti pakasaknan nyo, idatagyo iti Dios, dagiti daw dawat yu, dagiti pagyaman nyo. No adamat dagiti kayat nati agpay kararag agpaay ti panakaagas. Mabaling kadingat dito'y kayo tinga. Dagiti agpay kararag ti panakaagas da dito'y tinga. Agtader kayo dito'y. Kalpasan na mabalin yun to nagtugaon to may kararagan kayo. Agkararag tayo. Jehovah Rapha, o Diyos amang hagas, o Jesus, sika akay baga na doktor mi, at to'y daytoy akabsat, dumawat ti panakaagas, upaikan ka. Sagidam ka di suna, ipatay mo ka di tinasantuan nga imam, kankwana, tapno ang tinyaman asagubanit, iti bagina inyaman na sakit nga laklakaman na ita mapukaw iti dahito madlakan ito. Ipaay mo ti panakaagas, Apo. Release your healing mercy. Release your healing power. Itinagan ti Ama, Anak, kan Espiritu Santo, awatam ti panakaagas kay ti saksakit mo. Awatam ti panakaagas mo. Amen. Amen. At tuyo Apo, dagito yung anak mo, dawatag nga ipay mo ti bendisyon ka nakwada. No nyaman digiti special at dawatakan ka, Apo. Dawatag ka di. Palugodam ka di, dagito yung dawatakan ka. Si paparintumang da ti sangwanam o Diyos. Si paparintumang da, si papakumbabada ti sangwanam ita. Ipaay mo ka di, ti sungbat dagiti karkararag ken araraw da. Kas iparabaw ko ti ima kay tululo da o Dios. Ti special parabor. Isu ti paay mo kadakwada. Agyaman kami agsipod ta si kati Dios adumdumngeg kadagiti karkararag mi. Si kati Dios adumdumngeg kay ti amin nga araraw mi. Si kati Dios amang benbedisyon kada kami. Si kati Dios ang makaammo kadagiti so amin akasapulan mi. Gapo ng Wapo, ulitag kan ka, adawatan, ti parabor mo kadakwada.
Kas nakadimot o apo taramidem kadagiti adda iti tugtugaw da. Agraman kay iti kakabsat mi nga da anakasuwaybay iti online ministries ti iglesia. No nyaman ti sakit asagsagabaan da ita. No nyaman ti sakit da, o Diyos, high blood, cancer, kidney stones, ken anyapay asakit. Itinagan mo Kristo, ipaay mo kadi ti panakaagas ka na kwala. Release your healing mercy, release your healing power, O Jesus. Tagikuan da kumati panakaagas. Tagikuan da ti panakaagas. Babanti panakabalin mo. Apo Dios, sang kamay sa kami ngorod adumatagkan ka ita. Sang kamay sa kami, amang idatag, dagiti amin napakasag ng tiglesia mi. Bendition ng tiglesia mi. Dagiti ministries na. Dagiti leaders na. Manay po ti council chair, lay leader, agraman kay ti amin amiyambre ti konseho, kan kay ti amin nakamkamang na manipod ko binga naging katkataengan. Pagkaykaysaan na kam kadi o Diyos, iti pamati, pagkaykaysaan na kami, iti panagdaydayaw. Wapo, bendisyon na mo't ti dakkel a proyekto ti iglesia. Sikati makamuno niya digiti kasapulan ti iglesia mi. Amum, numanupay ti masapul mi, tapnut da ito yung proyekto kat agtuloy. Itultuloy mi nga ibabaet ti iglesia mi kat ti proyekto na kan ka. Sana para kada kami da ito yuwapo. No di kat para kan ka. Sana para ti panakaydaydayaw tinagan mi. No di kat agpaay ti panakaydaydayaw tinagan mo. Gapuna, dawaten mi. Bendisyonam da ito'y aganwat mi. Maminsan pa o Diyos, kas adipan mo nga intalik mo ang mga iwan ka dito'y at taom, idawdawatak idaken ka. Ibabaat ko idaken ka. Salwada mida, pagasata mida, bendisyon na mida, agasa mida. Tinagan mo Kristo. Amen. Amen. Nga mamukpet, dayjay pinatik, ket namnamaek, amabalin na, nga idulin sa lakniban, aging gat panumpalan. Kakabsat nangagan tayo ti mensahe ti Apo. Ti Apo nagsaw kada tayo babaen kadagiti imno, karkararag, tinasantuan na surat ken iti sermon. Ti Apo nagsaw kada tayo. Panawin nga rod tapno sumumbat tayo. Panawin tapno sumumbat tayo. Sumumbat tayo babaen iti ipapantayo. Panangibingay ti mensahe ti Dios nga nawa tayo ita. Kay ti dadumapay at tao. Rumar kayo, kat ibingay yo, ti mensahe, at ti may sa Diyos, at ti talawa persona, Ama, Anak, kan Espiritu Santo, kat Diyos ang naayat, Diyos ang mangagas, Diyos ang manang bendisyon. Yung radyo da kiti dakulap yung kat awatin nyo ti pamendisyon. Ti Diyos Ama, Anak, kan Espiritu Santo, ipaay na ko mataglaplapusanan na parabor ka na kayo. Ti Ama, tinaylangitan nga Ama, aywanan na kayo. Ni Jesus, ti Apo, ang manubot, bantayan na kayo. Ti Espiritu Santo, idalan kan salwada na kayo. Da kayo, kan ti sibubukal na pamilyayo, iktakan tagnanayon. Amen. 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 Maminsan pa'y kakabsat, kalpasan dahi tayo panagdaydayaw, ag-meeting tayo kadita pagbiit. Mabalin di jay
John Wesley. Wano, Holy Club rather. Holy Club.